Kréien ech Verbindung? Hm. Ja, do deet sech eppes. Dann gëff mal den Chat. An domat en häerzlech Wëllkomm zum, ja, zu der nächster Phas vum Wedding Event, vum Hochzäitsevent. Bei mer hunn ech och de Bendikey, deen dat zäitgläich matspillt. An dat gëtt e bësse speziell haut, well et ass e bëssen anescht wéi, also jo, et ass net dës Kéier, also et huet ee jo elo all Dag eng Foto misse man, an dës Kéier gëtt et e bësse méi speziell. Dës Kéier wäerte mer warscheinlech och Bewunner vun eiser Insel op déi Foto mussen alueden. Wéi dat ausgesäit, weess ech elo och net genau, mee d'Wedding Event, dat verännert sech ab nächster Woch och e bëssen. Mir kënne jo e bëssen driwwer zielen elo gläich. Ech deelen iech just nach mat, mir hunn en neie Bewunner normalerweis krut, den Huschke, een deen nei bei New Leaf, mengen ech, derbäi koum, e wäisst Eichhörnchen. Op jidder Fall Most Wanted vun der ganzer Animal Crossing Community an du kriss deen einfach sou. Ass hie wierklech de Most Wanted? Hien ass ee vun de Most Wanted. Ah jo, dat jo sécher. Jo, deen war random op mengem Campingplaz an ech hunn alles gemeet. Ech hu meng Aarbechtspaus geopfert fir deen ze rekrutéieren. Schlussendlech dann och gepackt. Jo, mir kucke kuerz an eis Bréifkëscht, well ech mer natierlech och erëm Items bestallt hunn. Oh, ech kréien souguer, haha, Memes! Oh, ech kréie vum Bausk eppes geschéckt. De Memeshit wahrscheinlech. E Poster vum Recity an e Poster vum Cleo. Weisen ech iech och direkt, well ech war gëschter bei engem op Besuch an du hunn ech e bësse vill Amiibo-Kaarte gescannt. Nëmmen e bëssen. Nëmmen e bësschen, nëmmen 100 Stéck vun 400, déi et ginn. Jo, da weisen ech iech och ganz kuerz déi ganz Items, déi mer gratis kruten, nodeems mer Fotoe gemat hunn. Ech hunn nämlech all Dag gespillt an och all Dag déi Foto eemol gemeet. Dozou kann ech direkt soen, Dir kënnt maximal 11 där Häerzkristaller dës Woch kréien. A fir déi ze kréien, musst der am Fong de Moment nëmmen déi rosa Géigestänn vum Björn an déi Kierch do stellen. Et mussen der minimum 12 sinn. Ma wou kucken ech iwwerhaapt? Et mussen der minimum 12 sinn an ähm, dann kënnt der d'Foto man, egal wéi. Also et juckt si wierklech guer net, ob se drop sinn, ob dir drop sidd. D'Haaptsaach am Raum stinn 12 Items, déi vum Björn kreéiert gi sinn. An jo, wann der dat erfëllt hutt, da kritt der 11 Kristaller. Ab nächster Woch kommen zwee nei Themen derbäi. An da musst der, ihr kënnt der souguer bis zu 15 Kristaller kréien. Ech mengen d'Reegele sinn déi nämmlecht, dir musst halt dann och 12 vun deenen Themen-Items ausrüsten. Sou, hei hu mer eemol d'Anka, dat rekrutéiere mer haut nach, an de Recety. Als Poster. Also grousse Merci un de Ben do fir déi Kaarten all ze scannen. Ok, Stress, ech kann och eng Kéier fir d'Här-Leit soen, d'Idee ass et enges Daags déi 4 Albe komplett ze hunn, mee et ass momentan wierklech net evident déi Kaart iwwerhaapt ze kréien. Muncher hat ze vill ewéi ech d'Anka elo zum Beispill krut hunn. Wanns du och op Ebay d'Präisser kucks, ginn heiansdo souguer dräistelleg fir esou Kaarten, wou ech mer einfach soen, da lees de just Karton, ne? Mat engem klenge Chip dran, wou ech soen, kann jo net sinn. Mee bon, d'Zil wat ech bëssen hunn och fir d'Hell dann herno ass, dat mer se all hätten. Et ass eng lues, eng lues Prozedur, well et einfach och e bësse mat Verstand awer muss gemeet ginn. Ech, weess de, wann s de esou eng Kaart fir 100 Euro oder esou, dat kann jo net sinn. Ech mengen, ech stinn se zou. Jo, jo, dat ass scho relativ vill. Wéi gesot, ech hunn hei elo 3 Kaarte vun dir matgeholl. An dat sinn 3 Bierger, déi mer wäerten elo och, also ech wäert dat elo net alles on stream maachen, mee mir wäerten déi halt och deemnächst probéieren ze rekrutéieren. Ween haut nëmme fir d'Wedding Event komm ass, mir ginn do elo gläich op dem Harvey seng Insel. Alleguer déi aner, déi kënnen och mol nach nokucken, wéi ech dem Anka seng zweet Missioun maachen, well dir musst ëmmer, Jo, sou 3 Aufgaben. Bei Amiibo-Kaarte kënnt der zwar wielen, wee Bewunner der kritt, mee dir musst deen halt dräimol um Campingplaz hunn. An dann och hir Aufgab man, dat ass ëmmer e Miwwelstéck craften. A réischt dann, dann akzeptéieren se, dass se bei iech kommen. Also déi si e bësse méi schwiereg ze kréie wéi déi, déi random, déi random, jo, wéi den Huschke halt, deen dann mat engem Kaartespill kënnt. A wann der dat Gléck spillt gewannt, da kënnt der hien rekrutéieren. Ah jo, by the way, pardon. Dat ass méi agreabel, du hues d'Kaart, wéi wann s de elo zum Beispill d'Meileninsele gees an do däi Gléck probéiers. Well ech hu bësse sou gelies, et si Leit, déi ginn dausende Meilentickets aus an se kréien trotzdem net hire Favorite Charakter, Ja, deen se gär kréien. genau. Also dann ass d'Kartonskaart awer eppes wäert, soen ech mol am Geck. Jo, dann mécht ee sech och déi Méi, deen dräimol anzelueden. Jo, kuerz nach eng Kéier, den Huschke huet e Grond firwat deen hei ass, deen huet nämlech nach eng mega gäil Saach gemat, nämlech huet d'Nadine domat hir Wallis gepaakt an ass schlussendlech lo fort. Ech kucke just kuerz, ech, de Melinda huet guer näischt gesot, dass en ageplënnert ass. Steet d'Haus haut nach fräi oder? Jo, schéint tatsächlech nach net do ze sinn. D'Haus ass eidel. Mir kucken eis dat herno, wa mer zréck sinn, nach eng Kéier un. Mee da wäerte warscheinlech muer aplënneren. Ausser ech hu lo wierklech, nodeems ech d'Anka gescannt hunn, den Huschke gelöscht. Ech hoffen, dass dat net de Fall ass. Mee ech denken net. Well dir musst wëssen, gëschter. Ech menge beim, beim Anker war es jo eréischt beim éischte Cadeau, et huet der net ganz zougestëmmt. Nee, nach net, nach net. An och wann d'Amiibo-Kaarten zoustëmmen, dierft een normalerweis eng Lëscht kréien, wou ee genau wielt, wee plënnert. Jo, Vue que dass den Huschke da wahrscheinlech muer aplënnert, denken ech, dass dat sech lo net iwwerschneit. Wann, dann tant pis, da deet et mer leed fir den Huschke. Ech hätt e gär gehat, mee dann hätt ech och zimlech vill Eichhörnecher. Et ass scho gutt, dass Eichhörnche géint Eichhörnchen do getrade ginn ass, well sou lues gëtt meng Stad wierklech zum Happy Tree Friend. Also, ja, ech hunn net wëlles eng Stad voller Kazen oder Eichhörncher ze man, och wann dat meng Lieblingsdéiere sinn. Ech wëll schon e bësse Variatioun hunn. Du hues nach guer näischt mat Amiibo-Karte ugefaangen. Du hues se alleguer awer dann keen probéiert, oder? Also vun der éischter Serie hat ech jo all déi éischt Rei, déi éischt 100 hat ech komplett. Bis elo awer nach net vill ausser een, zwee Posteren ausprobéiert, nach net domat mech befaasst, wëll ech mer soen, ech hu se jo sécher heiheem, a wann ech eng Kéier Loscht hunn, kann ech mech domat beschäftegen, soen ech mol sou. Yes. Kuerz Informatioun elo ier ech mam Harvey schwätzen, also normalerweis, haut ass de sechsten Dag, dat heescht haut gëtt eng extra Fete gemat vum Rosine a Björn an hie gëtt mer normalerweis lo dat éischt vun zwee Rezepter déi een an deem Event ka kréien. Am Ganze ginn et 29 Items an dat deierst Item si 40 Kristaller fir ze kafen. Dir musst all Item hunn fir nach enker, ech mengen en Zauberstab fräizeschalten, ganz zum Schluss. An de Problem ass, dir musst onbedéngt während deene Wochen, also wou dat Event lo leeft, onbedéngt regelméisseg är Miwwelen kafen déi der wëllt hunn, well de Björn dee kann äech 8 Miwwelen per Post schécke pro Dag an de leschten Dag sidd der dann e bëssen gearscht, well da kënnt der och nëmmen nach 8 Items bestellen. Also sammelt är Kristaller elo net zesumme fir zum Schluss alles auszeginn. Maacht dat regelméisseg, mee behaalt och am Kapp, dir wëllt puer Items halt puer mol hu wéi Bänken a Blummen an dir braucht 40 fir dat deierst Item. Wann een all Item eemol wëll hunn, obwuel een et och eng Kéier gratis krut, brauch een 180 Kristaller. An ech mengen, wann ee wierklech alles nach eng Kéier wëll kafen, da brauch der 280 Kristaller. Eng aner Saach, déi ech elo nach wollt soen, ass, dass, jo, haut ass halt eng nei Phas ugaang. Dir kënnt dat Event och timeskippen, ne, also wann der eppes verpasst hutt, kënnt der mat zrécksprangen. Mee wéi gesot, dir musst dat an deem Verlaf lo man vum éischte vum Juni, vum éischte Juni bis den drëssegsten. Sou, mol kucken, wat den Harvey eis seet. Iwwregens, ech spillen d'Event natierlech ouni Timeskippen, also ech schweesse schonn e bëssen. Ech muss meng Switch lo all Dag mat op d'Aarbecht huelen, well soss kréien ech déi Fotoen iergendwann net hin. Mëttesstonn gëtt dofir geopfert. Genau, an ech hunn och meng Checklist hei vun Items, déi ech scho kaf hunn, dass ech do, soe mer mol esou, genau plangen, wat ech wéivill mol wëll hunn a wat ech nëmmen eemol brauch. Et ginn och Hochzäitskleeder, déi sinn och net geschenkt an déi wëll een natierlech och nëmmen eemol hunn. Mee d'Bänken zum Beispill géif ech ganz gären 6 bis 8 mol kafen. Sou, willst du Rosina und Björn mit ihren Hochzeitsfotos helfen? Yes, dat wëll ech. Also normalerweis ass haut den Dag, wou mer eppes Spezielles kréien. Können awer jo eng Kéier mol checken d'Items. Ech krut der jo och ëmmer wanns de normal eng Aufgab gemaach hues. Ech hunn nach keng Kristaller agewiesselt, soen ech mol sou. Yes. Kéint de Leit eng Kéier weisen wat een no 6 Deeg dann am Endeffekt hätt. Genau, ech hunn dat alles op menger Insel stoen. Ech gi gläich dohinner. Mä fir d'éischt mol d'Fotoen. Wie schön, du bist heute. Heute haben wir etwas Besonderes vor. Genau, haut gëtt et méi speziell. Wéi gesot, déi lescht Deeg waren zwar ëmmer esou kleng Hochzäitstheme wéi d'Hochzäitsiessen, d'Hochzäit selwer a lauter esou Saachen halt. A wéi gesot, do huet een ëmmer nëmme mat deene rosare Miwwelen do, rosa-wäisse Miwwele geschafft. Haut muss mer och nach Gäste einladen, wéi hatt scho seet. An ab muer kënnen d'Theme variéieren. Ech weess elo net, ob dat gereegelt ass oder ob dat random ass, wéi en Thema kënnt. Mee et ginn 3 verschidden Themen, nennt sech Niedlich, Garten an wat war dat drëtt Thema? Ech muss dat elo eng Kéier nokucken. Mee op jiddwer Fall huet dat da mat de Faarwen ze dinn, déi de Björn ufäerdege kann. Äh, kléngt super. Jo. Hei kënnt der lo och Amiibo-Kaarten ascannen, also wann der net är Insel wëllt alueden. Äh, sidd nëmmen äech bewosst, déi Leit déi der aluet, egal ob et Amiibo-Kaarte sinn oder Leit vun der ärer Insel, dir hutt d'Méiglechkeet och ouni Amiibo-Kaarte lo Postere vun deene Leit ze kréien. Dat ass zimmlech cool. Also do profitéiert dovun. Ech profitéieren lo dovun déi Leit anzelueden, déi ech beim Ben lo net konnt scannen. An äh, ja, alle, alleguer déi aner, déi keng Amiibo-Kaarten hunn, kënnen souguer extrem dovu profitéieren, är Bewunner als Poster ze kréien. So. Natierlech kréie mer och erëm nei Miwwelen. An ech si mer net sécher, mee ech menge mir hu lo alleguer d'Miwwele fräigeschalt. Kann awer sinn, dass do nach eppes bäikënnt. Kucke mer eis dat mol un. Mir hunn nämlech lo eng nei Kategorie. Ech hunn Iech dat jo schonn den éischte Juni gewisen. Divers Miwwele ginn et an déi eenzel Varianten, déi lo bäikommen, sinn Edel a Garten, genau. Also heiansdo schwätzen se elo vun, jo mir géife gären eppes à la Garten man, da muss der natierlech déi gréng Miwwele benotzen a wann se eppes Eedleches wëllen hunn, da muss der natierlech déi brong-wäiss benotzen, déi beige Miwwelen. Sou, mir luede lo mol Bewunner an. An zwar ass do mol als éischt de Benjamin, deen hunn ech net gescannt. Hues de lo fir d'éischt Bewunner? Dat heescht, du mëss net fir d'éischt d'Still oder sou? Nee, ech luede si, also ech luede si lo mol einfach an, déi ech wëll hunn. Den Harvey luede mer an. Ah sou, jo. Also wéi gesot, ech weisen iech herno, oder ech man dat direkt. Géi kuerz aus dem Spill raus. Ech weisen iech mol déi Fotoen, déi ech lo geknipst hu wa mer on Stream woren an déi Fotoen, wou ech geknipst hu wou mer net on Stream woren. Da gesitt der mol wat wat alles méiglech ass a wat der muss beachten. Also hei hu mer déi éischt Streamfoto, déi ech och op Twitter gepost hat an on Stream gewisen hat mat deenen zwee. Ganz propper, ne? Schéine Kierchsall, schéi rosa dekoréiert. Mat der Mona Lisa. An de Paschtouer war souguer den Oli. An dann Woch zwee, äh, Dag zwee, pardon. Ja, wat, do sinn ech nach opgeploppt. Dag zwee huet dat sou ausgesinn. Do hunn ech mer och nach zimmlech vill Méi ginn, mee dir gesitt schonn, d'Mauer fänkt schonn un e bëssen trolleg ze ginn. An dunn hunn ech e bësse rausfonnt, wéi dat Event ofleeft an wat d'Mechanics vum Event sinn an Dunn ass esou eppes bäi rauskomm. Also wéi gesot, et geet drëms, dir musst minimum 12 vun Björn senge Miwwelen do stoen hunn an der richteger Faarf, fir dass dat triggert, dass der d'maximal Kristaller kënnt kréien. Ja, do hu mer nach en décke Fësch gefaang. An jo, dunn op der, bei der Gebuertsdagstart huet d'Foto dann esou ausgesinn. Ja, an do ass einfach nach de Piano da wieder geknuppt ginn. A mat deene Foto krus du mat eng 11 Kristaller. Domat kriss du mat 11 Kristaller, jo. Dat ass wierklech vollkommen egal, ob si ze gesi sinn oder net. Et geet drëms, d'Spill zielt nëmme wéivill Miwwele stinn am Sall, sinn et déi richteg Miwwelen? An jo, dorop baséiert är Kristaller. Also wéi gesot, maacht iech wierklech keng Gedanken, wann der se net propper op d'Foto kritt, dat ass hinne sou eppes vun egal. Jo, hei hunn ech bësse mat mengen Amiibo-Kaarten, mat Ben sengen Amiibo-Kaarte gespillt. Alleguer e bësse gescannt. Gesitt der mol, wat der domat alles maache kënnt. Jo, sou gesäit et aus. Ah, den Udo. Mol kucken, ob mer vun deem och e Poster kréien. Den Ottfried hat ech bei dir, mengen ech, gescannt. D'Annette hat ech net. De Markus hat ech net. D'Ilona hat ech gescannt. Knuspi weess ech et net méi. Steffen huelen ech mol heihinner. Mir kënne maximal 10 Leit alueden. Hunn ech mer geduecht, mee anscheinend geet awer méi. Nee, lo, lo ass et, ja. Also déi, déi der aluet, do kënnt der och e Poster vu kréien. A lo mussen nach d'Miwwelen dohinner kommen. Wéi gesot, huelt einfach d'Hochzäitsmiwwelen, stellt déi nei dohinner. Klatscht einfach alles dohinner an dann kritt der schon är 11 Kristaller. So. Puer Still. Ech wollt on Stream eigentlich e bësse méi perfekt elegant schaffen, mee ja, muss ja net sinn. Da gesitt der och. Genau. Déi, den éischte Juni hunn ech iech jo gewisen, wéi et schéin propper gemat ka ginn an ja, elo weisen ech iech, dass et och esou funktionéiert. Kann die große Feier losgehen? Alles klar, legen wir los. Ech hoffen, ech hu genuch. Ech hätten elo d'Mauer guer net dekoréiert. Liebe Gäste. Wir wissen, dass ihr zu Hause sicher viel zu tun habt. Umso dankbarer sind wir für euer Kommen. D'Leit hunn sech awer och alle geschickt gemaach, dat ass cool. Ja, mir kréie villäicht lo nëmmen 9 Kristaller. Well ech hu vergiss un d'Mauer eppes ze hänken. Ech weess lo net, ob d'Spill do salty gëtt. Gesi mer jo och lo gläich. An ab muer kënnt der halt 15 Kristaller, bis zu 15 Kristaller kréien. An dat war schon déi ganz Party. Wéi gesot, de Virdeel ass, normalerweis hu mer elo och hir Posteren. An ech kucke mol, wat hatt elo seet. Was für eine tolle Hochzeitsfeier. Es fühlt sich an, als wären wir frisch verheiratet. Aber man soll ja aufhören, wenn's am schönsten ist. Sag Bescheid, wenn du, wenn wir Schluss machen sollen. Äh, ech kucke mol kuerz. Ja, ech kann och d'Miwwel elo net méi. Ja, okay, ech kann d'Miwwelen och net méi änneren. Da maache mer mol Feier beenden an da kucke mer mol, wat mer kréien. Beenden. Lo, ah jo, lo kréie mer normalerweis en Item, wat der net kënnt kréien, wann der elo gifft op d'nächst Joer ëm dës Zäit sprangen. D'Event ass zwar am Spill dran, mee normalerweis kréie mer elo e Foto, eng Foto vun hinnen, déi kréie mer nëmme well Nintendo se eragepatcht huet. Dat heescht, dat ass en Item, wat der nëmme kritt, wann der och zu där Zäit spillt, wou dat Event live ass. Nee, dës Kéier muss een nëmme Gäste einladen. Dat wosst ech och net. Sou, lo sinn ech gespannt, wéivill Kristaller ech krut. Ech mengen, ech hat der 22 am Inventar. An do ass ein Teller mit einem Foto von uns beiden. Ja, dat ass en Item, wat der nëmme kritt, wann der och wierklech dat Event hei seriö ëm dës Zäit spillt. Wann der dat elo nächst Woch probéiert, do kritt der et dann sécher, äh, ah, nächst Woch, nächste Mount, do kritt der et dann sécher net. So ist es. Ich wünsch dir, dass du so glücklich wirst wie Rosina und ich. Iwwregens, déi Häerzkristaller sinn de Moment geschätzt op de gläiche Wäert wéi d'Sakura-Bléien. Jo eng 100.000 awer aus 140.000 meng ech läit Sakura Bléien ee Stack. Wann net souguer méi, ech weess et elo och net. Mee et ass net wéi d'Eeër. Bei den Eeër weess ech zwar net wéi deier déi sinn, mee déi si jo de Moment net ze kréien. Voilà, dat wor am Fong Phase 2 vum Wedding Event. Et wonnert mech just, ech mengen vum Harvey kréien ech da muer eréischt déi éischt Anleitung. Ausser hie schwätzt elo nach. Jo, dat ass da wahrscheinlech fir muer. Mee wéi gesot, de kritt dann eng Kaart, en Item, also eng. Anleitung fir en zimmlech coolen Drot. Sou, lo kucke mer eis kuerz un, wat mer alles sou kruten iwwert déi Deeg. An haut konnte mer mol guer net eis Kristaller aléisen. An ech kuck, muss nach kuerz kucken, wéivill Kristaller krut ech eigentlech elo? 30. Dat heescht ech krut der 8 Stéck. Jo, wahrscheinlech well ech vergiess hunn un d'Mauer eppes ze hänken. Dat ass lo bëssen doof gaang, mee bon. Net sou schlëmm. Sou, ech muss lo just kucken, wou ech meng Hochzäitsmiwwelen higestallt hu, well iergendwéi sinn déi verschwonn. Ech hat en Hochzäitsraum mol gebaut, ech mengen deen ass ënne riets. Hei ass iwwerens Ja. D'Orgel. Dann hunn ech hei d'Hochzäitstor krut haut geschenkt. Ah nee, nee, Quatsch. Ech hu mech giert, pardon. D'Liebeskristaller hu se gestackt op maximal 30 an ech hunn hei nach 3 Liebeskristaller. Ech heescht ech krut awer Maximalzuel, ech krut 11 Stéck. Sorry fir déi Feelinformatioun, ech hunn dat net gecheckt. Sou, an hei ass den Teller. Dee stellen ech natierlech a meng, meng Wunneng. Den ass ganz speziell. Oh, do steet souguer en Text drop. Verheiratet sein bedeutet doppelte Freude, halben Kummer und vierfache Lebenshaltungskosten. Jei. Bass de nach do, Ben? Ech sinn nach do, ech kucken och just grad, ech si bëssen an dra, well ech ech hat bësse seriö gemeet, soe mer esou. Also Jo, kee Stress, okay. Da weisen ech de Leit scho mol eisen Hochzäitsraum. Dat gëtt ähnlech wéi dem Oss säin Event. Ech wäert do och en Eventraum draus man. De Moment gesäit dat esou aus. Ech hat lo do e Käerzeständer. Dat sinn och Items, déi ech mer scho kaf hunn. Net alles krut ech direkt geschenkt. Ähm, jo, an ech géif ganz gär nach en zweete sou en Dësch hunn. Äh, an d'Bänke, wéi gesot, 8 Stéck. Do muss ech eng Kéier zesummenzielen, wat ech lo besëtzen a wat net. D'Jazzgitarre passt de Moment och ganz gutt hei ran. Heescht, déi plazéiere mer mol heihinner. Well se wäiss ass. An ja, bei. Harvey hat och en Teller krut. Ah, hie krut och en Teller. Hat hien net gefrot, was soll ich mit so einem Plünder? Uff. Salt. Mir stellen eis en Teller propper heihinner. D'Hochzäitstor hunn ech lo dobausse stoe gehat, dat muss ech och nach rabréngen. Äh, jo. A wat ech och wëll man, ass mol, ech mengen, ech hänken déi ganz Fossiler, also eis Museumsdénger, e bësse ronderëm de Sall, net zu 3 beieneen. Jo, déi hänken och hei, well ech fannen, iergendwéi hunn déi awer eppes fir Kierchendeko, keng Anung. Elo deet et mer scho leed, dass ech dat Event e bëssen net seriö geholl hunn, fir e bësse méi vun deenen Dénger ze hunn. Mee bon, kann ee sech wahrscheinlech an der Community iwwerall och ëmmer e bësse kafen. Also ech denken, do ginn et Leit, déi hunn extrem gefarmt. An dat ass keng verlueren Zeen. Ähm, jo, esou gesäit mäin Hochzäitssall de Moment aus. Dat sinn d'Items, déi ech grad hunn. Verschiddener kaf, wéi gesot, anerer net. An ech féieren do wéi gesot nach eng Checklist, dass ech genau weess, wat ech besëtzen a wat net. Ähm, dat sinn Anleitungen, mengen ech, déi kann ech alleguer net benotzen. Nee. Dat wär et lo, wat d'Hochzäitsevent fir haut ugeet. Äh, lo weisen ech iech, also gëschter hunn ech de Markus sécher net gescannt, dat heescht, dee misst ech lo a mengem Katalog hunn vu besondere Ware. Dir gesitt, ech hu lo relativ vill. Ech hunn, wéi gesot, alles gescannt beim Ben, mega cool. Grousse Merci och un de Ben hei. An hei ass d'Poster vum Annette. Dat ass och eng Kaart, déi de Ben net huet an ech och net gescannt hunn. Hu mer awer elo als Poster. D'Astrid war do, mengen ech. Mee de Benjamin sécher net. Ech mengen. Dann de Markus. Dat ass e relativ ale Charakter, deen och scho laang derbäi ass. Komescherweis ass en net an der éischter Editioun vun deenen Amiibo-Kaarten dran. Mee kënnt och wierklech méi spéit. Och d'Rosie ass réischt 386, also réischt an där drëtter Serie. Et sinn ëmmer 100 Kaarte pro Serie. Den Huschke hunn ech och. Ähm, wo ass eise Markus? Do ass en. Och de Markus. Wéi gesot, ech bestellen déi Posteren an ech schenken deenen de jeeweilege Villager. Mol kucken, wat se dozou soen. Ähm, ja, huele mer mol de Markus. Sou, an als nächst bekëmmere mer eis Ëm d'Anka. Ech hunn och elo mech dofir entscheet, falls hatt wierklech sollt bei eis plënneren, déi ganz Strandbar, do läit jo immens vill Sand de Moment, wäert ech alles, jo elo net zur Strandbar man, mee do wäert dann d'Anka hikommen, kritt dann seng Pyramid och an de Gaart gestallt etc etc. Dat heescht, hatt lieft dann e bëssen op enger Wüste. Ech trenne meng ech dat Ganzt och nach mat engem Floss e bëssen, dass et e bësse sou op enger ganz anerer Insel wunnt. Mol kucken, wéi mer dat man. Sou, mir ginn elo nach bei den Nook kucken. Vläicht ass jo de Rübepräis och nach extrem krass. Gleewen ech zwar net. Ah, da kucke mer eis nach u, wat fir Miwwelen en huet. Do ass jo elo och e Summerregal entstan. Komesch, dass dat fir de Fréijoer net de Fall wor. An en huet nëmmen dee Ventilator do, deen hunn ech scho säit 3 Deeg hei. Ja, 31 Sternich ass de Rübepräis an en huet do iergendeppes Interessantes stoen. Ass dat eng Minibar oder wat ass dat do? Mini-Kühlschrank. Dee gesäit aus wéi mäin, just am Schwaarzen. Den huele mer. Kucke mer mol, ob mer deen ëmcrafte kënnen. Oh, dat war och eng Missioun anscheinend. Geld ausginn. Tipptopp. Gucken wir mal, ob wir den Frigo können ëmbauen. Nee, kann man net. Okay. Schued. Ech hätt e gär am Wäisse gehat. Mee schwaarz ass an sech och nice, well mir jo dee Café do hannen hunn. Dee géif an sech dohinner passen. Ech hunn zwar elo dee groussen do stoen. Iwwerleeë mer eis mol. Sou, um Campingplatz misst normalerweis grad kee sinn. Luusse mer enker do erop. An dann scanne mer d'Amiibo-Kaart vum Anka. Jo, de Campingplatz ass eidel, ma tiptop. Ech ginn och nach kuerz iwwer de Strand on Stream. Mol kucke ob de Gulliver mol rëm do ass. De Rainer schéint jo haut och rëm net présent ze sinn, nö. Also wéi gesot, mat deem hunn ech wierklech Pech. Ech hunn zwar de Carlsen an den Lomeos oft hei, awer jo déi aner zwee, de Gulliver kënnt och nach relativ anstänneg, mee Rainer, pff, ech meng deen huet mech vergiess. Ah, waart mol, de KK ass jo och samsdes do, mee ech meng dat ass kee Problem, ne? Dat misst kee Problem sinn, well ee jo net op der Plaz steet, Rainer, denken ech. Och Euphemia kann nach optauchen, och wann der d'Mina zum Beispill an der Stad hutt an esou. Also wat elo blockéiert ass, ass eben de Gerd, de Schubert an déi Modebraterin. Ja, d'Mina. Och Ech mengen déi kënnen sech och ofwiesselen, also dir kënnt och un zwee Dee, äh, un engem Dag zwee verschiddener hunn. Äh, ech mengen de Boohoo zum Beispill taucht jo nëmmen owends op, géint 8 Auer. Äh, wann der dann zum Beispill äh, en anere Charakter hutt, dee méi fréi leeft, säi Geschäft zum Beispill um 10 zoumécht, dann kann de Boohoo och nach eng Kéier dono optauchen. Also dir kënnt dann ëmmer nach kucken, ob vläicht de Gulliver méi spéit um Strand läit, géint 10 Auer oder net. Sou, an d'Summermuschelen, déi sammelen ech och mol. Dozou ass de Moment, also ech weess näischt dovun, dass do nach eppes kënnt de Moment. Ech schätzen, iergendwann wäert dovu gecraft, kënne mer profitéieren do Saachen ze craften, mee de Moment hunn ech weder eng Anleitung fonnt, nach iergendeen, deen iergendwéi eppes huet, wat déi Summermuschelen ugeet. Also, jo. Mol kucke wéini déi gebraucht ginn. De Summer ass jo nach laang. Jo, an du Ben, wéi fënns du dann? Elo ass d'Event erëm extrem laang, extrem schwiereg ze grinden. De Museumstag war jo erëm e bësse méi meh. Dat wat mer erhofft hunn, dat mol e bësse challenge-méisseg gëtt. Jo, dass dass erëm, et geet erëm a Richtung Ouschterevent, ne? Ass natierlech zäitopwänneg, mee wa mer elo ëmmer esou Events gehat hätte wéi den Oli säin Labyrinth oder sou, wat s de an engem Dag awer gemeet hues, dat wär enttäuschend gewiescht. Jo, genau, dat ass halt e bësse schued, well besonnesch an där Direct ass halt sou ugekënnegt gi wéi, jo, wéi wann et halt ultra krass wär, mee jo, Museumstag, dee war nëmmen een Dag derwäert ze spillen an d'Maifeierei, jo, déi ass och meng ech nëmmen eemol gaang, do krut der jo deen extra Ticket do vum Tom Nook mengen ech. Ass eng Woch Zäit fir eng Kéier op déi Insel ze goen. Genau, genau. Mee si hunn dat halt esou e bëssen ugekënnegt, wéi wann all Dag eng ultra krass Rätselinsel optauche géif, mee nix. Mee bon, et ass och gutt, dass se net all Event komplett ausschlachten. Ab und zu mol erëm eppes, wat sech bëssen zitt, ass schonn net schlecht. Also ech denke mir kréien nach genuch Iwwerraschung wann se wierklech 3 Joer laang Support Ja, ja. Ganz éierlech, ech freeë mech op d'Adventszäit. Voilà, do wäerte mer wierklech e ganze Mount free ginn. Dat wär mega cool, wann een do sou Chrëschtdagsszene kritt. Wann s de zesumme kucks, sou heiansdo just Mini-Events oder heiansdo länger Events, dat ass awer warscheinlech e gudden. Ja, genau. Okay, dat mer eis méi erhofft haten Ouschteren, mee dat war natierlech e sauere Start, nenn ech mol einfach schonn. Ja, ja. So, mir gi lo ran an an d'Rathaus, scannen dann den Amiibo an da gi mer op de Campingplaz kucken. Wat hatt dann vun eis wëll. Oh, waart, hei sinn déck vill Items. Plunder mit Hemd, hä? Dojo-Wand. Uff, do huet awer een e bësse geraumt. War dat, äh, ass dat wahrscheinlech d'Nadine gewiescht? Net alles matgeholl. Äh, Camper einladen, Mama. Und dann huelen ech lo d'Amiibo-Kaart. Dag 2, ne? Also gëschter hat ech et och scho bei mer an hir Aufgab geléist. Haut ass Ronn 2. A muer ass dann déi lescht Ronn. Kannt Amiibo Cleo? Ja, ech soen ëmmer Anka, dat ass den engleschen Numm. Hat heescht awer am Fong Cleo op Däitsch. Kënnt natierlech vu Cleopatra. Hatt hat ech nach ni a menger Stad. Ech hunn hatt ëmmer kannt, mee ech hat nach ni dat Gléck an engem Animal Crossing hatt ze hunn. Lo mat den Amiibo-Kaarten ass dat natierlech kee Problem méi. Also mega cool. Ech fannen him säi Mond einfach sou léif. Einfach ëmmer sou rofgedréint, och wann et laacht. Kuckt et ëmmer sou traureg dran. Nëmme keng Minn verzéien als. Ja. Verroden. Jo normalerweis ass et direkt do, well gëschter hat ech jo den Huschke als Camper an nodeems ech den Amiibo gescannt hunn, war et direkt présent. Also dat huet mech bëssen iwwerrascht, mee jo och hei schéngt ze Fall sinn, dass hatt do ass. Do ass lo eng Baustell. Do steet einfach, dass d'Haus verkaaft ass. Ech ginn eng Kéier kucken, ob do eppes Besonnesches drop steet. Ah, dat weess ech lo net. Dat kucken ech mer un. Ass dat scho reservéiert lo fir hien? Kann een dat scho liesen do? Ah, do steet verkauft mol. Hier entsteht das neue Haus von Huschke. Also deen ass safe hei. Dat heescht, wann d'Anka elo sollt bei eis plënneren, kann ech e weitere Bewunner heem schécken. Äh, deen nächste, deen op eiser Abschussliste steet, ass ähm, am Fong d'Tanja. Also d'Tanja ass dat, wat raumt, hir Insel raumt fir den Amiibo anzelueden. Dir wësst, am Ufank wollt ech d'Ilona direkt yeeten, mee ech muss soen, d'Ilona ass am Fong en déck coole Charakter ginn an ech hunn hatt iergendwéi déck gär gewonn. Ah, elo verstinn ech och, wat s de gemengt hues, Ben. D'Onkraut gesäit elo ganz anescht aus. Ah lol, déck cool. Si elo sou Sonn, nee net Sonneblummen, mee Löwenzähne, genau. Déck cool. Majo, da schwätze mer erëm mam Kleopatra, wat eng mat enger Fanta hei steet. Wie schön dich zu sehen. Vielen Dank für deine Einladung auf diese fabelhafte Insel. Miau, miau. Reisen erweitert den Horizont. Wir hätten uns zum Beispiel nicht getroffen, wenn ich nur zu Hause hocken würde. Ja, mir mussen halt natierlech e bëssen uquatschen, e bëssen Sympathie gewannen an da gëtt eis eis iergendwann e Miwwelstéck ze craften. Gëschter hunn ech missen eng Gartenbank craften an elo ah, ass dat hiren Eescht? Aha, okay, mir mussen e Goldgeschirr man. Ech, ech meng, dat ass ee Goldstéck, oder? Ech hoffe fir dech net, dass du lo keng Gold méi hues. Iwwregens, ech hunn dem Makurus seng Mask krut. Ähm, da kucke mer mol. Gold. Ja, dat hier war jo kloer, ne? D'Ägypter wëllen natierlech alles aus Gold an jo, ech muss ee vu menge wäertvolle Goldstécker opferen. Hatt kritt eng Goldwunneng, ech soen iech et, hatt kritt all Dag vu mir e Goldstéck geschenkt. Well dat ass jo och sou eppes, ne? D'Amiiboen, déi huelen hir richtegt Haus mat hirem definéierte Miwwelen net mat, ne? Déi wunnen einfach an, am Haus vum, vun der Persoun, déi virun hinnen dra wunnt, oder wéi hunn ech dat gëschter verstan vun dir, Ben? Ech fäerte ganz, also wann s de Chance hues, ass et richteg mëttlerweil, mee esou wéi ech dat bei anere Leit gesinn hunn, war et do sou eng Aart Glitch, Bug, dat do einfach de Wiessel net stattfënnt tëschent Haiser. Dat heescht, wann der zum Beispill e sportleche Charakter hutt, deen dann seng Handelen do stoen huet an dir luet dann iergendwéi d'Cleopatra an, dann. Wann een eidel, eng eidel, eidel Plaz huet, dann ass et, da klappt et ouni Problem. Jo, okay, wann d'Haus fräi ginn ass, okay. Jo, da kucke mer eis dat mol un. Wéi gesot, d'Tanja huet jo och e bësse sou méi eng luxuriös, edel Ariichtung, dat heescht do passt hatt awer ganz gutt eran, d'Cléo. Sou, maja, da verbëtze mer ee vun eisen wäertvollen gesammelten Goldstécker. Da klappen ech och nom Stream enker d'Steng of, vläicht kréien ech jo nach en Goldstéck. Mee bon, dann eemol Goldbesteck fir d'Cleopatra. A sou muss der halt hir Missiounen ëmmer erëm maachen. Fir dass dat dann den drëtten Dag, also muer, normalerweis zou seet. Ech iwwerleeë grad, ob ech muer e klengen Update-Stream man, vue que dass och d'Hochzäitsevent ab muer an d'Phas 2 oder 2,5 geet. An do ass en décke Fësch am Floss an ech hu keng Aangel derbäi. Okay, ech gi mer meng Aangel mol nach sichen. Wann de Fësch nach do ass, dann probéieren ech den ze fänken. Äh, Ben, do muss du mir soen, ass muer iergendeppes Spezielles um Programm? Crossing elo oder? Nee, allgemeng, ob, ob ech do net engem dragrätschen, wat de Video-Upload ugeet, oder? Ass eben um 3 ass just Timesfall Video deen vun 2 3 Minutten dee released gëtt, mee dat ass mam Stream ass jo kee Problem. Jo, dann. Trotzdem released dann owes um 9, mee dat ass jo op engem Twitch Stream, also do kréis de keng dran. Gutt, dann iwwerleeën ech, ob mer muer villäicht awer kuerz en Update Stream man mat den neien Saachen. Denke passt da ganz gutt dohinner. Ech wollt am Ufank halt och 4 mol streamen, wat dat Event ugeet. Eemol de 16., dann zum Schluss den 30. an esou. Mee vue que dass dat Event halt e bësse méi verlaangt an e bësse méi Phasen huet, denken ech, weise mer e bëssen alles. A vläicht hu mer jo och Gléck, vläicht ass jo muer mol endlech de Rainer och mol erëm do an esou, wee weess. Hei, däi Goldgeschirr, was de fir näischt kriss. Fir guer näischt. Ech kenne eng Ballmaske. Dat war net derwäert. Yes. Werde eine von uns. Das recht. Wenn ich selbst Herzöge Herzöge, wirklich. Okay. Könnte ich mir darüber ein vollständiges Bild machen. Nun, der Gedanke ist verlockend, doch fühle ich mich noch etwas wankelmütig. Aber nächstes Mal werde ich gewiss eine Entscheidung gefällt haben. Ja, genau, do seet et et schonn. Also wann ech et lo den nächsten Dag, dat muss lo och net muer sinn, also keng Angscht, Dir musst dat net sou konsekutiv man. Ähm, wann der dat äh, halt eng drëtt Kéier scannt, kënnt Iech besichen, kann och an engem Joer sinn, dann huet et hir Entscheedung. So, Dir musst dat lo net sou hart grinden. Dir kënnt mol all Weekend eng Kéier hatt alueden. Och simultan, Dir kënnt lo och nach e ganz aneren Amiibo scannen an op de Campingplaz alueden. An deem seng Missioun och scho virbereeden. Do sidd der ganz fräi. Ech hu just 10.000 derbäi fir an de Bam ze leeën. Iwwerens do hunn ech och eppes driwwer gelies. Et ass och méiglech, dass der kënnt 99.000 Säck vergruewen. Mee d'Warscheinlechkeet, dass de Bam eppes gëtt, dat hänkt eppes e bëssen dovun of. Ech meng do ass en Algorithmus aprogramméiert, deen all puer Deeg op ärer Insel aktiv ass. Do musst der iwwer zwou Wochen e bësse kontrolléieren, wéi eng Beem ween Dag, ah vergrueft déi dach, wee Bam ween Dag wéivill Sternis dra gëtt. Do soll een anscheinend ëmmer mat 11.000 Sternis schaffen. Ech maan dat net, well ech lo déi Zäit net hunn ëmmer opzeschreiwen wéini ech mäin 99.000 Bam ka planzen. Mee do wësst der Bescheed, also et ginn och Lächer an déi der kënnt de Maximum ragehäien an och de Maximum raus kënnt kréien. Also 99.000 ragehäien an dann 3 mol 99.000 rauskréien. Dat hänkt awer dovun of, also jiddereen huet do en speziellen Dag an den Ofstand vun deene speziellen Deeg hänkt dann och nach enker vun ärer Insel of, wéini der dat genau Wéini der dat speziellt Lach hutt. Ass e bësse méi speziell wéi d'Rübepräisser, déi jo relativ easy liesbar sinn. Déi Lächer do, déi kënnen tauchen esou ëm déi all zwou Wochen op, mee kënnen natierlech dann och schwanken. Also dass der dann, keng Ahnung, dës Woch d'Lach freides hutt an an zwou Wochen hutt der d'Lach dann Donneschdes, mee iergendwann pendelt dat sech halt esou eraus, dass der e Muster hutt, dass der all 4 Wochen e Freides dat Lach hutt, wat iech de Maximum gëtt, an all zwou Wochen hutt der dann halt Donneschdes dat Lach. Wosst ech och net, dass et tatsächlech méiglech ass, well verschidde Leit hu mer halt gesot, sou jo, hien, si hunn awer 99.000 ragehäit a kruten och de Maximum raus. Also wéi gesot, do existéiert och iergend en Algorithmus, deen Iech de Maximum versprécht. A wat ass dat do fir eng Schlaang? Wä? Wat ass dat do? Eng Nasenmuräne. Okay. Déi hunn awer net sou blo ausgesinn, oder? Se hu manner gekréngelt ausgesinn, mee se waren och wéi en Aal an d'Längt gezunn. Ah, okay. Egal, ass eppes fir den Eugen. Déi rëm schléift. Wéi laang streamen mer? Mir streamen ah, eng angenehm Zäit fir eng 40 Minuten. Sou lues maache mer dann, denken ech, och Schluss. Ah, ech loossen an engems meng Fossiler analyséieren, well do muss mer och 300 Stéck analyséieren, fir en Achievement ze kréien. Also et sinn der souguer nach méi, well 300 ass déi véiert lescht. Ah sou, okay. Oh Gott. Also muer kann ech der soen, wéi vill et sinn. Ech wäerte ganz 500 hunn, souguer nach méi. Ech kucken och mol, wéi vill Deeg mer elo op der Insel sinn. Dat hunn ech och e bëssen aus den Aen verluer. Ech mengen, ech sinn och do bei iergendwéi 76 oder sou. Ech hat d'lescht Kéier déi Schürze krut. Ech krut se effektiv zwee, dräi Deeg duerno, well ech och méi spéit ugefaangen hat ze spillen. Ah, stëmmt, vun der Mamm dat Geschenk, ne? D'Rätsel, dat ass mer grad nach agefall. Okay. Kann ech nach elo maachen. Also ech sinn elo 75 Deeg op der Insel, da wäers du 78 oder 77 Deeg drop sinn. Ech hu schéi brav all Dag gespillt. Säit Release Dag un, net méi fréi an och net méi spéit. An da misst der normalerweis, wann der net gestimeskippt hutt, op 79 Deeg sinn. Ech hat de 26. ugefaangen, Freides. Sou, an da kucken ech mol kuerz meng Fossilien. Wou sinn ech do drun? Äh, Fossilienforschung. 275 vun 300. Ja, do hunn ech e bësse gelappt. Fossil ausgruewe ware déi Deeg, wou ech gespillt hunn, lo net mäin Zil. Hätt een och scho kéinte méi wäit sinn, mee bon. Et leeft jo näischt an Animal Crossing fort. Ech mengen d'Spill ass jo do fir e bëssen ze chillen an säin eegene Stil ze fannen. Déi eng setze méi Wäert op d'Fossiler an déi aner méi Wäert op den Dekor. Dat ass jo dat wat sou cool ass un Animal Crossing ne. Sou äh. Mir hu meng ech lo net méi vill ze maachen. Ech wollt an sech on stream genau nach d'Bréck ofbezuelen, dass déi och entsteet, well ech ähm, och mol endlech Trape wëll bauen, déi bei de Campingplaz féieren. A soulaang ech déi Bréck do stoen hunn, wëll den Tom Nook net mat mer kooperéieren. Dat heescht, déi baue mer lo mol aus. An da si mer duerch. Ech denken, jo um 10 vir oder spéitstens um 5 vir si mer fäerdeg mam ganze Bordell. An grousse Merci un den äh, Bauske fir de Meme-Shirt. Ech weess net, ob s de och ee gesent krus. Ech hat kee krut, ne. Oh. Wann s de ee wëlls, so mer Bescheed, dann äh, schécken ech der een. Muss net onbedéngt sinn. Souwisou äh, och nach Bréiwer verschécken. Eng gutt Rëtsch. Ja, an hien hei maan ech och en Owend um 6 Auer. Rëm net on Stream, mee wéi gesot, dat maa mer eng Kéier, wa mer iwwert de Fazit schwätzen. Ech denken, dat zitt sech lo och nach eng Kéier an d'Längt duerch d'Hochzäitsevent. Also do wäerte mer dann wahrscheinlech réischt am Juli e bëssen schwätzen, wéi eis Animal Crossing Erfahrung bis lo war. A lo geet et schnell, also keng Ahnung, mir sinn och demnächst ganz schnell erëm Chrëschtdag. An dann hu mer scho bal d'ganz Joer duerch an Animal Crossing. Also wierklech cool, wat mer dann bis dohinner alles erlieft hunn. Gëtt sécher flott. Sou, da bezuele mer mol alles ran. Ee Moment hunn ech och geduecht, dass ech dëse Mount och Paus ma mat de Rüben. Dat heescht, wann ech muer et net packen, virun 12 op ze sinn, da kafen ech mer och keng Rüben und das mer dann och egal. Mee et brauch een natierlech relativ vill Sternis un all Eck. Déi Challenge hues du schonn duerch, oder? Äh, de Rübenguru, jo, jo, jo. Ech zum Beispill net, well ech do e bësse méi mech gebremst awer hunn, soen ech mol einfach sou. Jo, nee, also déi hunn ech schonn duerch. Sou, ech hoffen, dass ech mäi Goldstéck iergendwou zréckkréien. Ech klappe lo nach meng Steen aus an da si mer fäerdeg fir haut. Dat war kee Gléck. Dat Gold do kréien ech ni aus den Steng eraus. Ech weess net wat ech falsch maan. Ah sou, ah ech krut awer scho puer mol Gold aus de Steng. Dat ass halt och random ne, och nëmmen eent pro Dag krut ech bis lo. Awer pro Dag ëmmer eent garantéiert oder wéi? Äh nee dat net, dat net, mee wann ech eent krut da war et eent. Mee et si méi Mineralsteng do op der Insel wéi fréier. Hei ass och nëmme Leem dran. Ah, ist der Geld stehen, okay. Äh, wo hunn ech da nach e Steen? Hei ënnen, meng ech, ass nach ee, genau. Ech hunn iergendwéi gedreemt, dass ee meng Steng all futti gemat huet an der Stad. Ech weess awer och net méi. Mengt war souguer de Sora, Mann. Ech hat a meng Stad agelueden an hunn all meng Steng futti gemat. Komeschen Dram, ech weess. An da war nach e Steen hei ënnen, mengen ech. Beim Basketsfell, oder? Nee. Okay, dann hu mer anscheinend kee Goldstéck des, äh, des Kéier krut. Ech hoffen, dass d'Anka muer net de Roboter wëll oder sou. Naja, da soen ech un dech Stell Merci, dass de derbäi waars, Ben. Merci och. Äh, Chat war haut bësse roueg. Trotzdem ween dann äh, ja, als stillen Zuschauer derbäi war. Merci fir d'Nokucken an all déi, déi et halt zu engem spéideren Zäitpunkt sech ukucken. Merci fir d'Nokucken an bis demnächst dann wahrscheinlech schon muer mat engem Update zum Hochzeitsevent. Bis dann an tschüss.